sa GB. Programa na mapaabot asin mapaliwanag kan mga lakdang panglegislatura. 3D sa GB. Madiskutir kan manlain-lain na programa, plano asin aktibidad na may katuyuhan na makatabang sa pagpapalangkaw sa sosyo-ekonomikong kamugtakan kang namamanwaan. 3D sa GB. Bihikulo kan barangay asin namamanwaan na ipahayag ang sa indang mga inagrangay asin kahagadan na kaipuhan masimbagan kan mga nanunungdan. 3D sa GB. 3D sa GB. Impormasyon, edukasyon, aksyon! Mga tugang si Kararay Marena hapon po sa gabos ng mga parantabay. Minapa sa indo na naman ang programang 3D sa GB. Ngunyan na ultimong aldaw kan Hulyo 2026. Ini po ang sendong amigo sa radyo. Edwin Teralda po. Magsarabay-sabay naman kita sa gudyan na alas 5 nin hapon. Magro-restorya kung ano po ang mga pangyayari digdi sa tuyang kapalibutan. Sa lado technical si Jun Napoles. Medyo nag-uran-uran pa dyan sa luwas. Kaya kasubagong aga nga ni Abaana, bata di akong darang pamandong. Anyway, the show must go on. Sa mga lugar na pigabot kan sa tuyang broadcast, sa paagi kan 729 kHz, sa birikan kan sa indong mga AM station, okay, sige. Yan, sige po. Alato na, garo makusugon ang monitor ta. Alato na, pakareyon tango na. Bagun ang baterya. Okay. Anyway, so, diretso po kita kan sa tuyang mga pagora-restorya digdi sa tuyang programa. Kasubago palan na aga, kasubagong aga, nagkaiguanin unveiling kan commemorative stamp sa sa Ibalong Festival. Iyo? Yan. Kung sa tuyang marumduman mga tugang, mayon
na feature sa ano yan, sa stamp. Yan na Koreo. Ano? Yan. Natang yan. Pigagamit pa ang stamp sa ano yan, sa mga pagpapadala ng surat. Igwa pa man, giraray. Tayo ang pangalan, Phil Post. Bako? So may mga stamp collection, mararumduman ninda yan. Nakan mga panahon na feature sumayon sa stamp. Aluyuno ng panahon. Pagkatapos kito, so Mayon Limited. Mayon Limited, ito po sa train. Bako pa Bicol Express. Yan. Nasa stamp man ito. And kasabi pa duman sumayon, Buda, Kagsawa Ruins. And so third one, iyo po itong so pag-abot kay ito ni Pope Paul VI. Santo Papa, way back 1983 gayon dito or 81, something like that. Ano? Nagbisita ka ito digdi sa Legazpi, so Santo Papa. Na-feature man ito sa ayan sa stamp o yan na Koreo. And this time ini nang Magayon yan ang Ibalong Festival. Nag-unveil ka bago sa Philpost. Marinapon kay Cho Ibanez. Ayan, salamat tabi sa pagantabay. So, Magayon, commemorative stamp. Pig-unveil ka bago. Ayan. Then, after that, nagkaigwana nin press con. Yan. Piglatag, so, mga calendar of events para sa Ibalong Festival, which will start on August 7. Biyernes po. The following Friday. Biyernes ngunyan, sa otro Biyernes, po na po kanibalong. And this will last up to August 23. Yan. So, bali, yan ang tulong simana na mga aktibidades. Iba-ibang events. Ano? So, ini sabi, this will encourage our tourists to visit Legazpi. Anibalong, more on epic. Sa iba-ibang mga festival, culture, or ano pa man, naiba sa tuya. Sa Peña Francia baga, religious iyan. Ano? Okay? Then, sa Cebu, Santo Niño, so Sinulog. Sa Marinduque, Moriones Festival man, etc. etc. Sa Baguio, so Pinagbenga, more on flowers man ito. O digdi baga sa tuya sa Albay, may mga festival man, kanya-kanyaan na mga banwaan, sa Daraganga, Kagsawa, sa Kamalig, Pinangat, big feature maninda, so homemade pinangat. Ano? Sa Ginubatan, Longganisa. Sa yan ang Ligaw, so Flower Festival man dyan. Sunflower Festival. Sa Awas, Puto. Ano? So mga gibo man na puto dyan sa Awas. Pulanggi, Pulanganggi. Sa Libon, Paroy. Sa yan ang Libo o sa Piodoran, Tinapa. Sa Obilyar, ano nga ni? Sa Obilyar, nalingawan ko. Then, siyempre, digi sa First District, sa Tabaco, Tabak Festival. Sa Tiwi, Corn Festival. Malinaw, Alinaw Festival. Malilipot, ano yan? Yan ang nalingawan ko. Lubid. Sa yan ang Bakakay, so paghabol kan mga abaka. Sa nito, ano? Yaon dyan so mga samod. Rapo-rapo, layag. Okay. So yan. So, kumpleto. Marinapon kay amigong Elmer Olavario. Salamat tabi amigo sa pag-antabay. So, yan, preparado na tabi.
Ang Ibalong Festival poon sa Agosto 7. Yo? Yan, may opening concert tulos diyan sa Sawangan. Yan. Ito parokya ni Edgar ito. Yan ang garo parokya ni Edgar gayud so madigdi garo araw kaya nalingawan ko siya na kung tadakol ki mga pig-imbitaran. So yan ang December Avenue sa pagtapos ito. And in between, dakulong ki mga events na gigribuhon. No di, si ibang mga pig-aaranap na event, day, ta pigkanigo sa naso budget kan gobyerno. Yan. Pigkanigo siya na. Pero ito more than 20 million sa iba-ibang events. Okay? So, anyway, magayo naman iyan. At least, mapaugma in amidst of this crisis na namamatian ta. At least, uro ugma lamang ang publiko. Okay? So, congratulations in advance sa City Government of Legazpi. Okay? Sige. Bueno, so iba pa niya ito mga tugang na pag-restorya. Kaso bago, nakauron mi si Ma'am Janet Mapa kan SSS. Mananangod ini sa uplift program kan gobyerno. Garo si Jun, kwalipikado ini sa uplift. Nag-apply na ka mo? Iyan. Applyan nito sayang. 2,000 kada bulan sagod ini Disyembre poon na July. So mga low income individual iyo ang kwalipikado. So mga answeldo ababa sa 20,000. Lampas ka na gayod. Yan. Pero antara mo ni yan ang Janet Mapa kan SSS per household. Per household. Bako per family. Bot sabiyon mga tugang kung an arong nindo tolong pamilya ang nag-register dyan. Apera kan so mga gurang, so mga aki, nag-aragom na, nagpamilya naman, naki-star pa sa mga gurang. Tapos, igwa pa na aki na naki-star magdararay sa harong. Saro siya na ang beneficiaryo. Kung tulo ka mo, saro siya na. Ang makikinabang. Alangan man na so 2,000 pag mga unindo. Pwede nindo na sa yan na ang 2,000. Pambayad na sa kuryente. Bako? Yan. So, kamutabi, ang sistema is pumasirin ka mo sa SSS and mag-apply na ka mo. Mga pot-apot na ka mo kung ano ang mga requirements. Inipigbase sa CBMS. Yan. So, monitoring system, community-based monitoring system. So, pig survey. Na paano ngayon, naiapot ko nga ni, paano madam so mga individual paying member? Taigwa baga ki mga miyembro kan SSS na individual. So, daing amo. Halimbawa ika June, karpintero ka, iyan baga seasonal, Dahil ka man kiamo. Kung makatrabaho ka, may boss ka. Kung tapos na finish contract ka, dahil ka ng boss. Pero muya mo mag-ulog, pwede ka mag-ulog. Iyan siya pag-apod na individual paying member. No di, na-sideline ka. Kiperang bulan. It's either naghelang ka ngayon, alimbawa, o bien, dahil kang trabaho,
Di ka nakaulog kan sa bulanan KSS. Di na putol. Bako? Sabi ko, ano nga niya ko? Pwede pa. Ha? Pwede pa ngaya. No di, may cut off. Di man nga tamili ngayang araw ka may programa, maulog ka na naman, may cut off. So, di ka man giraray, makaintra. Dapat so, duro-diretso ang pagbayad. Yan. Ayos mo baga, uyog-uyogod mo, may piglalauman kang 2,000, tini cash assistance ini. Kan gobyerno. Lalo na ngunya na grabe ang pagtios. Manggad na baga yun kan na 2,000? Sa'yo mong mapuruton iyan? Bako, may pambayad ka na lamang sa tubig kuryente. Kung halimbawa, tabataan na kuryente mo yan, sige ang mahal. So tubig, iyo man. So mga basic utilities, paano na? Yan. Maray na hapon kay Rochelle May Operiano Olavides, watching from Barangay Ongo, Ginubatan. Yan. Congratulations pala kay Subanggi sa Ginubatan. Gana kontra sa Kamalig. Okay. Sa Governor's Cup. Okay. So yan, tabi. Naiapot ko man yun, ano niya ako sa mga pensyonado, sa mga retirado na mga PWD, sako pa niya ako kaining uplift na ini. Iyo. Ang sabi, igwamang ki ibang programa para dyan. Sa mga senior, buda, mga PWD. Tabako ka naman ngaya paying member. Ta-retired ka na nga ni. Nagpa-pension ka na. Uyog-uyogod mo baga yan. Nano niya ako ang pahit ka ni kan mga, paano man niya ako sa mga retirado? Yan. Paano man sa mga retirado? Paano man makinap? May mga retirado na nagpe-pensyon, na diit man sana. Tadepende nga ni sa ulog. Lalo na kung so amo mo, dahi ka man pig-uulugan, kumusta ka? Yun yan. Igwa ngaya kami dyan. Tangani, sabi nga niya na sa mga pensioners, igwaman nin increase sa sendang pensyon. Yan. Ano niya ako? Bulan-bulan ini? Or annual? Basta nga, igwa nga ki pero 10% increase. Sagod sa masunod na taon, 2027. Okay namang baga, bako? Maray napon kay Divina Osera. Hello. And kay NC, salamat tabi for watching. Ayan. So, ini po, pigsasabi, ino baga, ining uplift program na ini, programa ini kan gobyerno. Naunabian ini ni Presidente Bongbong Marcos during his State of the Nation address kanakaaging Lunes. Iyan na uplift program na yan. Ini pareho ini kan sa DSWD. Sa DSWD mga tugang nakapalos na sindanin 71.2 million pesos para sa 35,620 beneficiary sa lindong kaining pigapod na uplift program. Iya po. Okay. Poon July hasta Disyembre. Okay? And ini po pipaag ini sa GCash or Land Bank. May mga bank account kamo. Dumana nindo mailing o bien sa GCash nindo. Yan. Okay?
So, Camarines Sur, ang may pinakadakol na beneficiary, 11,422. May total na 22.8 million pesos na naresibi. So, Sorsogon, 8,651 beneficiary, nakakuha ng 17.3 million pesos. So, Albay, 7,946 beneficiary, 15.9 million pesos. Ancam Norte, 3,282 beneficiary, 6.6 million pesos ang na kuaninda. Masbate, 2,959 beneficiary, 5.9 million pesos ang nakuaninda. And ang Catanduanes, 1,360, iguamang ki 2.7 million pesos na naresibi. Tigda 2,000 pesos kada saro. For 6 months. Uyug-uyugo mo yun. Nag-alat-alat ka sa na magtumba ang bulan, may 2,000 ka, sagod sa Disyembre, bali 12,000. Maliwanag na 12,000, hali sa gobyerno. Yan. Dakulaon bagang ayuda naman ini ano. Yan. Magayon na programa ini. And sabi nga ni, at least makatabang-tabang lamang ini sa pamumuhay, arual daw na pangangaipo kan mga namamanuaan. Pero not all are qualified or are entitled to this kind of cash assistance. Bako man gabos. Iyo yan sana. May mga kwalifikasyon, may mga requirements na dapat. Takot alimbawa, bako ka mamiyembro kan SSS. Di ka man magkakaresibi ka ini. Bako? Dapat miyembro ka. Apera ka ini, igwaman ki mga pigdataong ayuda ang gobyerno. Maski bako ka miyembro kan SS or GSIS, igwaman ki pigdatao. Pero sa good no arin iyan. Bako man yung panghabang buhay na itataong ayuda. Ini maso nangunyan maso na ini ta nasa tao kita kan krisis. Ta sige an umento kan presyonin mga barakalon, iyan na pigapuntang goods and services. Makauri ipno lamang. Makauri ipno. An gobyerno baga. Iyan ang mga apektado kan habagat. Pirmi na may mga assistance na pigtatao ang gobyerno. Bako man tabi ini pigaapod tag spoon feeding. Yung piguungit ka na sana. Kay pon man gilayon na mag-inguwa. Maghanap buhay man gilayon. Iyo? Tabako magabos na oras, yaon ang gobyerno sa sendong garo masya na kun baga garo na kita pigtuturoan na mag-inugak. Ta anyway ngaya may maabot man. Bako man iyan ang sistema. Ayuda man, assistance man sa nangani, pang-ipno sa pangangaipo. Iyo yan ang sistema. Kaya kamutabi sa mga qualified beneficiary kani yung Unified Package for Livelihood, Industry and Food or APLI program kan gobyerno. Yan. Tadakol bagang mga programaan gobyerno mananangon sa pagtataonin ayuda. Yan natupad. Tapos food for work, etc. Ako nga na isa tupad, ni saro lamang. Di lamang ako nakasabay. Ikadyo, nakatupad ka lamang. Iyan. Uyug-uyugon mo yan. So iba nakatulo, nakaapat, nakalima pa. Pipa lang pa sa nakilang perang bulan. Iyon na naman. Okay.
40 o 30 minutos po makalampas ang alas 4 nin hapon. Mabalik po kita. An oras hatod sa Indokang Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Jericho Rosales po. Ibang level na tayo. For liver health, Silimarin plus multivitamins Liver Aid Pro. I take it every day with proper diet and exercise. Ang Liver Aid Pro ay maaaring makatulong sa proteksyon ng atay at support and aid sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Mag-liver up na! Silimarin plus multivitamins Liver Aid Pro. Silimarin plus multivitamins is the generic name of Liver Aid Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Proteksyon at tulong sa atay, Liver Aid Pro. May Silimarin, may multivitamins pa. Liver up na tayo with Liver Aid Pro. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suites, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piudaran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Tuhod, siko, baywang, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng Artrisin araw-araw. Mabibili ang Artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng manlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Okay, sige. Bueno, so diretso pagkatakan sa tuyang mga istorya. Maray na hapon kay Mading Janet Bursi Aringo. Nag-antabay palantabi si Madi. Sabi digdi ni Madi, hapot po si mga self-employed member. Kay bang manda po, sabi ni Ma'am Janet. Iyo po. So mga, sabi talaga nga baga, so mga individual paying members, bastang active, yan, pwede ka mo. Pwede ka mo maka-avail kay ni. Yan, kay ning uplift program na ini. Dako lamang bagang tabang. Iyan mo tabi, Madi, i-check mo tabi sa SS, kung ano ang mga iba pang requirements. Boda, may listahan na sinda dyan kan mga yan ang would-be beneficiary. May listahan na sinda. Baka yaon duman sungaran mo o di manggad pa baga. Dako lang tabang na yan. Okay? Sige. Bueno, so diretso po kita kanibapan niya itong mga istorya ngunya na pagkahapon. Kaswapon na ipadangog ta so pahayag kan mga nakauron ta duman sa Kongreso kanakaaging State of the Nation Address. Yan. Okay. Nakaunabi na duman na si Congressman Caloy Loria and dating Congressman and now Secretary Joey Salceda antara mo ninda na
pati nga ni si ako Bicol Representative Pido Garbin na tawanin tsansa ang rehabilitation kan Aleco. Yan. And tagama ang gobyerno nin 1.2 billion pesos para sa rehabilitation. Pabilon mo na nga yan. Pabilon mo na. Iyan na pigigibong mo niya na rehabilitation. Salamat tabi, Mare. Pabilon mo na yan. Kasi iba pa, nag-i-interest na. Tamili na kailing ki ngaya may bilyones pesos. Big interest na ka, diba? May nagbaburusol na. Kayan. Na yan ang isa pribado. Sabi nga ni, bako man lang, pag viable na ang Aleco, dakul ang nag-i-interest, not only Meralco. Igwa pa ki mga yaon sa power industry na nag-i-interest man. Yan. So, anyway, taod-taod doon sa kung ano ang mga atagon yan, may nag-uurugas na kikamot. Aw, di man nga kami nagbusol ka yan. Yan. Okay. Anyway, taod-taod, igwa pa ki mga pahayag manunungod yan sa bagay na yan. Anapon tetong so taramo ni Kong Pido manunungod yan sa bagay na yan. Okay, para dangog ta. Ano to na? Ini so sa ano ini so sa ano nga rin kayo so sa SONA? Sa satuyang presidente. So for siya na accountability. Alagad most importantly is really to put the spotlight on the solutions that will address the material needs of the Filipino people. So, Okay. Manong duman sa ayan ng Aleco, yaon sa digdi, yaon. Okay. Ito na. Unigayod. one of our representatives to resign already. Yung mag-raise yung tiwala ang acceptability sa Speaker Party. I think that was a nationwide survey na panlima because of this established programs and then kasi makabiko na panagos ang Pinay. Ito na ko lugod na lawig paano ito eh. Ilimong takon na sa na parte ito o na kayo digdi. I'm sorry, Ape. Inot na inot, di mangyayari kung di tutugutan ka Aleco General Membership lang. So, dapat ang lambang konsumidores masubutan ang sa ilang posisyon sa pinagbubuso na privatization giraray kang Aleco. And dapat siguro maraman man kang sa tuyang Aleco consumers na igwaki padagos na rehabilitasyon kung saan pinagpondohan kang national government. 1.2 billion first phase is about to be finished. So first phase, the completion of Kulyat substation sa Daraga, 20 MVA, and duman sa tercer distrito sa Ligao, 20 MVA Manila. Ini ang madagdag kapasidad sa pagsusupply ng kuryente sa duwang distrito, sa second and third district. Ang epekto kay ni, kumbaga, mababawasan kilo ditong Washington substation, pati itong Bitano substation. So, gusto sabihin, magiging stable ang kuryente, ang voltahe. Kumbaga, so dating dahil na nag-aarandal may aircon, ano man ang mga ekipahe. This is one way of to regulate the voltage. And the second phase would be the line enhancement and additional establishment of substations sa second and third, sa first district. Kasabay itong Bangkeroan 10 MVA substation kung sa sur na parte kan sa tuyang syudad, sa Legazpi.
saan ko duman sa manito, mariregulate ang voltahe duman. And so, mga line enhancement na sa first district. So, ang gusto sabihin ko, may pinag-iibo ng rehabilitasyon. 1.2 billion gastos kang national government. And tawad taki pagkakataon ng Aleco na mapurbaranan sa indang pinagmamaot na maray na manehamento pagkatapos kaning rehabilitation na ini. With this rehabilitation program, nagkaigwang viability so Aleco. And that's why baho lang meral ko kundi iba pang mga pribadong nagsusupply ki kuryente mo yung maglaog sa Aleco because of the 1.2 billion capital infusion. So that's no-brainer. But as to whether ining mga maralaog na muyang mag-privatize ng Aleco, you cannot expect them to assume the obligations of Aleco. Minaabot pero 6 billion or 7 billion. Almost. Mayo man na may ma-assume kaya. And we don't expect that this will be condoned because the only way is through a law. Dangon yan, warang arog ka na sistema dito sa Kongreso. And to think that these obligations of Aleco are spread out to WESM, ISAM, NGCP, APOR, pati na APEC, pagkakautang sa ibang suppliers. We have several recommendations na kung saan pagkatapos kaning rehabilitasyon, pwede ito gibuod kang Aleco. Like for example, so strict monitoring kang systems loss or district mag-assign kay lineman and they have their area of responsibility to monitor the systems loss. So gabus na nakokolekta, improve ang sa indang collection efficiency, and then all collected fees patungkol sa operasyon ng Aleco should be first paid to their supply agreements nga na dahil naman para dakula ang utang. Ano? So mga administrative, dahil na iwasan mo na ito. And the other solutions, I think, is if this will be acceptable, is to divide it into 3 Aleco. Aleco 1, Aleco 2, Aleco 3. So you can delineate the responsibility instead of macro-manage, magkakaigwag micro-management. Same as what Sorsogon, ginagibon Sorsogon sa Kapsul. At duman may hiling mo kung isa yung pinaka-viable na distrito. As in, syempre, since on the management side, in fact, most of the managers that I've talked to, paborsin na dito. Kasi may hiling so tamang pagmamanihan. So, systems loss, nagsasarama, gabos, kumbaga nagiging liability ang educated system. So, yan muna ang opinion ko. So, sa mga nagbuburusol man kayo ang maraot dyan dahil nagipag-meeting na sila sa sarong pribadong entity na din pagkaaramahan mo. And yun ang nagluluwas ko niya. Miriting sila digi sa Manila, kung isa man itong tulong personahe na ito. As in, pinapod nila sa mga mayors. And in fact, during the Mayor's League, may nag-oppose sa sarong mayor. Kung natangay pasikreto, kung sa irarong ining privatization na ini. So, yan ang, we need transparency. If we push for accountability, first it comes with transparency. Kung ano yan, ano masasabi mo? Because nabanggit din naman yan ni Mayor Caloy Baldo. He admitted na nakipag-urong sa inda si Meralco. Pero I doubt it na si Meralco mismo ang nagtani sa inda. But ang sistema kasi is kailangan muna ng conversion ng Aleco para pahali sa cooperative to corporation para ang mangyayari para sure na may malaog talagang kwarta si Meralco sa Aleco, ibibenta yung share. Well, that's correct. Aleco is a franchise holder na kung sa ining kongreso ang magtao sa sinda. So, hilingon ta sa prangkesa ninda kung ano ang pwede and baka maarogin sa ibang kooperatiba na pag-abot kang oras ang tagsadili na kang prangkesa. So, mga
pribadong entity na wara na kiprangkesa so Albay Electric Cooperative. But let it not be mistaken na kita abot na kipagbabago. Nguya ta pero may kimaray na serbisyo. Serbisyo na kumbaga madara sa mga albayano inognainod, affordable, kalidad, as in reliable supply of power. So regardless of Aleco yan or privado, ang sa to dyan is itong tulong batayan na ito, affordability. And then second is the reliability, maasahan, they proud of. And then nanais pa ito, quality, kalidad na servisyo. No? And I think ining tulong batayan ini pagkatapos kining rehabilitasyon kang Aleco na inagad nila sa national government at sa ilang pangako na may tataon nila ining tulong batayan ay taon taki pagkakataon 6 months to 1 year, di ba? Na mapurbara nila na kaya-kaya nila i-deliver dahil nga ni bilyon sa ginastos ng gobyerno. Kung gusto mo lang ma-address kung concern kan ACCI, so itong proposal na ibaba nga bagay into 3, so like CAMSOR and SORSO, mas magiging ang concern nila mas lalong magiging masamo kung ibabaga mo pa sa tulo considering na so centralized nga ni solo then na-resolveran ang mga issue. Ano ang take mo nga ito? Di na-resolveran kasi macro pagka naging micro management mas matutukan mo. So sa segundo distrito focus sa segundo distrito, so sa tercer distrito focus sa third district, so sa first district focus mas sa third district. Ang nangyayari wala masyadong focus dahil nagiging bias ang manehamento sa second district which is the center of commercial activity. So and at the same time so systems lost sa third district and then sa first district they na address. Kung naging is importansya sa rehabilitation program sa Aleco, kailan po si completion po kayo? So first phase which is 400 million so kuyang pagkasapot as in report kang Aleco dapat matapos mo yan na Agosto. And then so second phase which is 800 million mas nakula itong rehabilitation program pupunan dapat mo yan na September kung mag-undergo ng key bidding process. May target po silang completion. By the end of 2027, iyo ang target nila. Bago magtapos ang tanakang taon na 2027, iyo ang target nila na fully, kumbaga, operational na and mahilig ta sa pagbabago. Pero sa completion pa sa first sa completion pa sa first phase may pamati na po kita. Yes po. Digdi sa Daraga Kulyat substation and then duman sa tercer distrito itong Ligaw substation. Kumbaga voltahe mahiling naman, mararegulate dahil mo niyan talaga overloaded ining mga substation ta na presently. Pag sa buwag kayan kasi itang kapasidad kumbaga it's being spread thinly, kumbaga manipiso na sana. Siring kang nangyayari sa sur na parte kang Legazpi, siring naman sa nito na ang kumbaga sentimento nga ni mga konsumidores. Basta kung isi na lang ngayon makatao sa muyan ki maray na supply ki sumapandar niyan sa mga electric pan lumanang yan. So these are Okay, so yan po ang paliwanag ni Kong Pido. So lado man ni alato na ta so lado man ni Kong ano yan ang Kaloy kasabi ni Digiso planong i-privatize man ang airport. Ato na bako ini oning saro gayod damunta daw kang gobyerno na amnesty bako ini amnesty pag tinaron
May saro pa. Oni kayo. One. Siyempre, may pinandingan po si Kong Kaloy Duman sa pag-alikar ng transmission line sa biro sa NTCP. Kanagan ko ito kay almost 1 point something billion for the relocation ang lugar na kikibong kang DOTR na sabi ko nga ni Secretary Banay Kasubago, siguro doon mo sa na Secretary Dean madelete. Kapag na-delete yan, di madadag ko sa magayon ng manaplano kang tulong consortium to operate the whole Bicol International Airport. Nagkaroon po kamo ni Congressman Salceda kasi si Congressman Salceda dati maningin gustong ibuso ng privatization ng Bicol International Airport. Dahil po kami ngun niya nag-oron tungkol naman sa Bicol International. Basta sabi ko, kasubago, yung nga nito sa kumustahan kami. Sabi ko, alagaan ko ang pamangkin mo, pamadabaon ko ang pamangkin mo. Yun lang. May time frame kita digdi o anong expectation na by this year or next year ba mapamaterialize na yun? Automatic yan. Pagkatapos kang Swiss Challenge, after the President approved di ko yan, the privatization, di magkaigo kitang Swiss Challenge. May mga challenge naman sa presyo kay itong consortium. Bigyan nahabol din sa presyo kay itong consortium, definitely automatic. Pero, siyempre, kahit pa paano, nasa terms and condition na naaliw ng UNOSO, nakakaulang duman na wire before a full-blown implementation ng privatization. So, ang ibig sabihin, itong sa transfer ka itong mga nakakaulang, si private na o gobyerno pa mangyari ang mga trabaho? Gobyerno muna. Pero that is not totally ko yan kasi may mga lugar diyan sa Bicol International na di mo man po maali ang kaap. So, Artan Tower. So, Control Tower and Wind. Di mo maali. Siguro iba mga kung ano-ano pang iba. But the operation kan buong edipisyo, ng buong airport and operation mismo, it will be privately. Ano sabi ng mga tower kan NGCP, i-relocate? Ito baga po na nakakaulang, dapat baga ngunyan maglanding na ang mga darakulang aeroplano. Because kaya na very dangerous yan sa touchdown kan plane. Kaya nag-landing baga ng aeroplano sa tao kan airport, mako naman sa puon ng gan. Kaya pag naali ito, nakakasagabal na ito, pero it cost the government almost 1.3 billion. Everything, a land acquisition, kasi ito tunnel yan eh. Oo, dahil mo nagsakas sa NGCP. Kasabay si ko yan, ano ini, sa taas ka ng lugar ito, Santa. So, highlands, so towers naman, di makasabay. Dahil man ito kasabay. Kung nakaulay mi kasusaro si Mayor Vic Perete, ang sabi ni Mayor Vic Perete, nagtutubod siya na qualified na andaraga for cityhood. Ika po tabi kong suportado mo tabi ang cityhood kandaraga kung sakali na ibuso din ikan lo. Kaya po may proponent. Everything will goes to FLRDC. Any place, like Legazpi. Legazpi is so qualified for highly urbanized city, but not qualified for a one representative because minimum kan population is 250. Legazpi City is only 211. Opo. Siguro mga anong pang eleksyon, ang Legazpi City magkaiwag representative na sarili ang Legazpi City. Pero sa highly urbanized, di ko alam sa liderato ni Isham kung ibubusol na ninda yan, pero ang nadagog ko, ibubusol yan for highly urbanized ang city of Legazpi, like Naga City. Opo, mabalik ako sa Daraga. Depende yan. If the administration of Perete, kung ibubusol ninda, ilingon tang criteria ilingon tang qualification kang Daraga kung sa land area, population, sa income, kung naglaog siya, siyempre ma-plebisito yan, yes or no. Pag nagtaraman mga Daragin yung kino, hindi, walang mangyari. Pero for you tabi kung suportado mo maging city ni? Like Mandawel, Cebu, magkano ba ka? Okay man. Yeah, suportado. Whatever. Ang pinakamagayon sa sarong congressman, well coordinated ka sa alkalde mo, regardless of political affiliation, dapat permanent implementation mo kasi mo programa isa political
Tanganing magayon ng Iribanan, ng Koreanan, whatever inputs na pwede itaw ninda, si Congressman Caloy, pero may man ready magimate, aron kan urban drainage sa Legazpi City, kinagang kong 20 million na funding for another possibility. Urban drainage part 2, the first person I contacted is the mayor of Legazpi, na niya ako isyam, ikanang unahan makiuro sa mga taga Metro Manila na DPWH, TWG, Technical Working Group, dahil ka nakakaaron kang city, ilaog mo na kung anong kamusta problema, and ako na lang ang ultimo na malao. Kaya, yun ang pinakamagayon na gigibong sa orong leader na ang pagkatapos ka ng eleksyon, tapos nagapos. Okay. So yan, tabi ang mga pahayag kan sa tuyang mga nakauron duman sa Kamara de Representantes. Okay. Sige, 4 minutos po bago mag-alas 5 nin pagkahapon. Oy, by the way, panantabi sa mga parantabay ta, mga mahilig ka mo sa basketball. At yan ngunya na 5:30 dyan sa Governor's Cup sa Albay Astrodome, iguana ka first game. Nalingawan siya na ugaring kung ano ang makawat yan. Ngunya na alas 5 din hapon, alas 5:30. Yan. Pero ang pinaka mayor na kawat, ining piga-abagan yun, Legazpi kontra Pulangi. Yan. Ang Legazpi, may 4 ng gana gayod, sarong pierde. So Pulangi, day pang pierde. Terang kawat na, tulumang gayod. 3-0. Yan. Yun ningon niyang garuma siya na ni championship taon-taon, maling nindo. Sa tune-up game kan mga enot, nag-tune-up game so Pulangi kontra Legazpi dyan sa ICR kayto. Yan. Dinaog kan Legazpi so Pulangi 4 points. Day pang import kayto. Iyo? Yan. Kaya at siya na banggi alas 7 ma-import na so parehong team. Diyan maisi yan. Kakayahan. Garo, ini labanan para sa top spot sa bracket A. So, Legazpi, dinaog kan ma nito. Ta sabi nga ni, ma nito nga underrated. Pero dinaog kan ma nito sa Legazpi. Kawat niyan sa daraga. Tapos, suma nito, dinaugman kan Pulangi. Yan. So, yan. At siya nabanggi yan. Diyan sa Astrodome. Mientras na may kawat sa Astrodome, may kawat man sa Ibalong Centrum for Recreation. Yan. Ini man sa Mayor's Cup. So, Banyadero Blue Eagles, mapapalaban kontra sa Bunker 1 sa 20 under category. Best of 3. Yan. Kaya pwerte man ang kawat kani. So ibang di magkakailing kawat dyan sa Astrodome, pumasirin ka mo sa ICR. Alas 8:30 man ang kawat dyan sa ICR. Ayo, okay? So, ang pigado ko digdita, kasubago pa o kasuwapon pa, dakulo na yung kipago. Yan, purustahan, maili mo sa basketballan, may mga postadores, may mga Kristo, una mo bulangan, pero ngayon sa imo, araw ka ini, ano nga plus o dae, plus 5 nga, yan, kaya dyan nabanggi, sa Astrodome o sa ICR, dakol diyan kay mga Kristo, mga apostol, mga parabulang.
Pangyayari, adi, pasurot si Recreto sa ng pahit ka ni ba? Okay, bueno, mapaaram na tabi kita. Tapos na kita kan sa tuyang programa ngunya na pagkahapon. Mag-early naman kita, magdarangugan naman kita sa masunod na bulan. Mabalos and maray na hapon, sendo ka boss. Sa indung nadangog, ang